DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras 7:44 hatod sa Indokan Pansipani Trading Corporation, your tent rentals authority. Magapod kay Kapitan Amin Usidal sa 0910-630-8420 para po sa gusto na mag-arkila nin tent. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Downy, magbagong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy Antibac. Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan. Aputa daw, direct. Aki research mo daw tabi kayo dito. Dahil ko na kaso detalye pala nito. Ano ning bareta na supag-asa? Bigbabago na so, binago sa pagtawag ki warning signal? Tama ito, Angel. O di ba ka sa kwenta sa Direk Edwin? Ano nang warning signal na ito kang pag-asa tabi? Paano na? Binago na ang mga tugang kan pag-asa sa pagtawag kan typhoon signal. Ha? Pero tabi direkso sa imong skripta. Toto, apudan ta daw ang pag-asa. Mga tugang tungkol dyan. Kung ano na ang mga typhoon warning ta sa palibutan. Pagkapanata, sa bagay, siguro, kay puwan talaga yan. Na ano yan. May pagkakaibang epekto yan, tabi. Ha? Ano yan, tabi, Governor Edwin Peralta? Nagluya na. Sabi mga tugang kang pag-asa, may bago na kitang mga tropical cyclone warning signal. Sabi ni June Galang, ibabase databi ang sistema sa pagtaunin patanid kan bagyo sa Hong Kong, China, Japan, asin magin kan Joint Typhoon Warning Center kan Amerika. Sa sinabi ng regulasyon, itataas ang signal number 1 kung ang kusog kamparos kan bagyo 39 sagkod 60 iuno. Agariso sa Japan kaya baga low pressure pa sana bagyo na sa inda ba kayo? Sa typhoon signal ninda. Kaya sa tuya posibilidad mga tugang na low pressure sa to baka bagyo na yan. Diba ito to i-clarify ta sa pag-asa ini ha. Siring man ang number to the tab ibabase sa kusog nin paros na 62 sagkod 88 kilometros kada oras ang kusog. Signal number 3 kung ang kusog 89 to 117. Signal number 4 kung 119 sagkod 184. Asin ibabandera po ang super typhoon. Signal 5 kung ang kusog kan paros kada darakan bagyo 185 kilometros kada oras umas halangkaw. Toto, may apunan daw kita sa pag-asa. Ipahiliwanag daw din kay Maraini kung nata buda sa bagay. Tapano kaya may confusion baga? Tas diyan talaga nailing ko sa Japan, yan Japan Meteorological ano yan? Station ninda na sa tuya, kompas na sa to, diba? Kon pa lang sa tuya eh. Ano ini ano nga nga podkan sa tuya? Low pressure sa to. Senda bagyo na, typhoon na, tropical storm na. Kaya siguro, inang nailing na dapat, nataman ang gata na iba kita, dapat parariyo talaga kita sa Japan, sa US, di ba? Diyan mananggad sa China, di ba? Sa Joint Typhoon Warning Center kan Amerika.
Baka, di ba? Baka gusto ta pang arugon tabay sa typhoon. At sabi, garo na mang kibagyo sa Russia. Garo na man kibagyo sa Russia. Adi, para man kibagyo sa Russia, baga, di ba? Hello, good morning. Yes, sir. Good morning. Tropical depression, signal 1 na ba? Yung ano, Emigo, signal 1 to 3. Kita baga tropical depression, tropical storm, di ba? Typhoon category, super typhoon, di ba? Kumbaga, mas maganda rin synchronize man kita. Oh, magayon naman ini na nganing dek ta na confuse buda. So sa indang warning system, pag iniling ta pareho kita sa Pilipinas, di mas klarado, di ba? Kasi dati, pag-iiti ko sana sa tuya, sa inda, sabi ko mga burang, bagrat na. Buda dati, Migo, paminsan may mga pagkakataon na subagyo araw kaya di ka kusog sa tuya, araw kaya ni kaluya. Diba? Minsan, pero, Kaya dapat para diyo manangga. Tama man, magayon man. at isar, maka-prepare sa tao. Oh, correct. Oh. Kung makusuko na pala niya, ang sabi niya, maluya sana. Iyo baga. Ano? Difícil bagang, alam mo na, maluya sana, ito pala makusog na. Ah, yan, correct. Oh. Difícil bagang una-una, bakuyahin. Yes. Una ko ngaya, iyon na. Ito pala nga. Sige na ba kami na mamaw. Sige, salamat. Diba? Tapunan ta pag-asa. Ipa-clarify tayo ni. Isa na sa pag-asa lokal. Ay ba kasi, ay may number kay John Dalida. Apunan ko si John Dalida daw da. Ipa-explica na ta. Pero madali lang ta. Kan sarong aldaw baga, di ba? Nadagog nindo sa plano kang grupo ni Congressman Pido Garbin, di ba? Sa indang plano ng sa aga na proclamation rally, di ba? O kunya, naputunta man daw mga tugang ang plano ni Mayor G, former Mayor G. Rosal, kung ano man ang plano ninda sa aga na start po kan campaign mga tugang di po sa syudad de Legazpi. Nakasay na madangog taan anabos lados, ha? Kung ano tabian sa indang plano, mga tugang sa primerong ornada kan karampanyahan digdi po sa satuyang syudad asin sa iba pa na mga local government units, ano, digdi po mga tugang sa probinsya kan Albay, di ba? Tangani na makaandam kita kung ano mga tugang ano yan, kung ano po ang gigribuhon ta. Kaya piga po nang kutabi si nakontak mi ngunya na aga si former Mayor Geraldine Rosal. Mayor G, marainaga po. Welcome sa DCGB. Hello? Yes, Mayora, marainaga po. Hello? Hello? Yes, hello, Mayora. Hello? Sandali lang po, medyo nawawala yung signal ni former Mayor G. Rosal. Yan, madali lang. Tauliton tagiraray, ha? Tawagan natin muli. Maski kaya magpag-interview ta si Mayor Rosal, nagbaluyan signal duman sa kanya. Sa sendang residensya. Hello, Mayora? Hello? Hello? Yes, good morning po. Yes, good morning. Good morning. Mayor, si Henry po. On there po kita sa DCGB ngunyan sa Tuya Tabing Programa. Yes po, good morning, Tabi. Opo. Mayora, primero, kan sarong haldaw, inutong kong una po inita. Kan nagpasiring ka po sa dapdap, kasogaro so garugas duman sa open sa Panaga. So sa ano yan, sa Bausi and then so sa endang project. MRF, yes po. Yes, Onara Kapitan Glenn. Nakaminsun ka po na may plano ka na magbugtak ki butika sa barangay. Pwede po makuan mo ini, ma-share mo sa nagdadangog tabi ko niyan. Opo, Tabi, Henry, ini po bagang butika sa barangay kan during my time as alcalde po, nagkaigwa kita ning programang araw ka ini. But then again, di ko po aram kung napadagos-dagos po ini. Although, man po gabos na barangay, nag-avail ka ini dahil syempre may shared responsibility man po ini. Ngunyan po, kung if ever kita po papala doon, gusto ko pong i-revisit or i-review giraray
programang ini. Then if ever na pwede kita giraray makipag agreement sa mga barangay kung sisay gusto na magkaiguaning programang araw kaini sa indang lugar, pwede po tang ipadagos ining programang ini. Opo. But then again, adalan mi man din po iyan, especially with the City Health Office kay Dr. Gallego, kung anong mga pwede tapang idagdag or pwede tapang gibuhon sa programang ini. Opo. Ano tabi, Mayor, ang nailingin doon gari konsepto? Barangay ang mapadalagan po, kay ni o Yes po, under parang kang City Health sinda po Office? ang, siyempre, so, kakaagta so mga bulong available sa barangay. Ang purpose tabaga po, tanganing daina, especially sa mga barangay na arayo sa sentro, daina po magduman sa City Health Office para lang maka-avail kay mga bulong. Oo. Ikaw baga po ngunyan kigari, ano po, sa mga bulong baga po na mga, may mga butik ka baga ngunyan na mga generics lang ang pigpapabakal na mas garo, available man, as in barato, Yes po. para sa mga Opo. kababayan ta. Siguro, although it doesn't mean na magkaigwa kita ning sarong ano po baga lugar. Ang ano lang is maging available lang sa bulong. I Maski see. ikaagta lang sa City Health, sa Barangay Health Center. Tanganing ma-avail kang sa tuyang mga Ayun. bigastan nyo. Opo. So ano tabi yun ang konsepto nindo? Libre po ini sa mga kababayan ta in the future. Alimbawa man, kung malawos po ini? Yes po, free po. Siyempre, igwaman kita kaya yung mga pondok siguro. And siyempre, shared responsibility man kang barangay. Igwaman sinda. So, hilingon ta po kung anong magiging konsepto. Yes. Asab na baga po mananggad kung guda ko nasasalaa, diyan sa City Health Office, igwa kita ki mga pigdataon na bulong ngaya para sa mga high blood. Libre biyan, di ba? Mga metformin. Diba? Maski na nga mga vitamins, Paracetamol, vitamins, oo. Diba? Oo. Pwede man ang gadadarahon sa barangay iyan po. Ano, gari kung ano ang magiging mechanics, garo implementing rules, yan na lang ang pwedeng pag-adalan kung paano po na makaabilan sa tuyang mga kababayan. Lalo na pa sa bulong sa TV, di ba, Mayora? Yes po, opo. Depende po yan kung anong request kan barangay. Siyempre, mas aram ninda, lalo na kay mga BHW, ang pangangaipo kan mga kabarangay ninda. So, ma-base po kita duman sa mga pangangaipo man kan barangay. Okay. So, yaon sa City Health Office, expand ta lang sa mga barangays tabi. In kaso, kung di ka po maswerte, manggana maging mayor tabi, Mayor G. Yes po. Siyempre, available man girari tabi yan sa tuyang mga bulan sa issue. Para pang ito sa barangay, pang ano lang po ito, augmentment. Pag augment man, tangani pong available sa na arani lang na pwede kang magtuman lang. Na di mo na kaipuhan mo masahe dahil yaon lang sa barangay. Paminsan nga ni baga po sa barangay, simple nga yan pag sinipon ka, gusto mong magkurukalintura, gusto mong paracetamol, mahanap ka pa mga dudumano na butika para makabagal kunday kang stock sa barangay sa harong. Yes po. Yan. Maski paracetamol na lang po. Or so mga basic na sabi lang madali lang sa barangay. Yes. So, tama man ang ganun. Na, iyan nga ni. So mga kwan gayon subulong na dahil man kay puan ki doctor's prescription tabi. Apera ka sa pang television, pang TV, wala iba pa na mga ilang tabi na kay puhan ki gari dayag kwan mo na kan doktor, direction kan doktor. Ano tabi, Mayor G? Yes po. Siguro sa mga medyo ng bulong, pwede kang ma-avail sa CHO. Yes, very good. Alright. So good luck po sa araw ka na plano para sa tuyang mga kababayan. Sa katabi, former Mayor G, mapuon ang start kan sa tuyang official campaign sa tuyang syudad. Kamo po bilang alkalde. Ano po ang mga plano? Sempo kamong enot na barangay na maduman? Asin po, anong enot inyong gigibuhon sa aga po pag-abot kan pitsa 25 kang Marso? Go ahead tabi, Mayora. Thank you
tabi Henry, sa ano tabi ang sa tuyang schedule para sa Puon Po kan campaign. First thing in the morning, 6:30 AM po, magkakaigwa kita ng mass celebration duman po sa St. Raphael's Church sa Legazpi. Then after po kayan, magkakaigwa po kita ng motorcade. Ang inota po is northern, then centro, then southern na po kita. Okay. Then after po kayan, hapon at 5 p.m. Igwa po kita ng Grand Rally man po duman sa Sawangan Park. May mga entertainment man po, may mga ticket na entertainment, mga bisita, mga burubanda, syempre for ano man po, entertainment purposes kan mga sa tuyang supporters. I see. Anong oras po yan sa hapon, tabi naman sa Sawangan? It's 5 p.m. po, tabi Henry. Ayun. So magayon naman ta open buda ma-press ko naman sa lugar. Ma-press ko, apo. Oh, mabugtak, di ba mabugtak kita naman kikuan po gari stage so para mabugtakan kan mga kamo na mga mata na lang. Yes, I think so po. Tanganing na so, ano man, sa kaso mga bandaman, yaon man syempre sa stage. I And see. ayun po. So onwards po yan. I see. So misa, then motorcade, di po kabukta. Usually baga po, pag karampanyahan, gari minaluwa na gari may primerong barangay po kamong dudumanon. Arog na muna kan mangyari po sa Aga Mayor G? Sa aga po, wala muna kaming house to house siguro kasi igwa pa kitang activity sa hapon and until banggi na po yan. Siguro ang house to house me is ano na po, the next day. Although ito po so very motorcade man po ni Mayor Noel for the whole province of Albay. I see. So kung si Simon po gusto mag-iba, pwede man po mag-iba. Oo. Primero, dyan pa sa motorcade nindo palan, kung may gusto mag-iba, open man po sa Indo Tabi, Mayor G? Supporters Yes nindo? po, tabi opo. So gusto po mag-iba, supporters taman po, pwede po kamo mag-join sa mass and after the mass may motorcade po. Oo. Saan po na-assembly kayo ni? Duman na po sa may St. Raphael tabi. I Henry. see. So, dumaan na Diretso mismo. na po after us. Oh, okay. So tama sunadangog ko po sa imo pag Saturday 26 si Mayor Rosalma na nagwa ki ano ini motorcade tabi? Yes po, opo. So, malibot man sinda the whole province of Albay. Ayo, mas may baka po dumaan Mayora. Ay, very day na po. Start na po kan house to house na that day. I see. Okay, okay. So sa Martes, pwede po maramang kung sa ikong barangay enot na maduman? Ano ipo po natao sa mong schedule. Oo. Ipo po, Henry. Opo. Maarama na lang po yan pag Yeah, okay. Basta sa aga po, 6:30 may misa sa St. Raphael and then after kayan, maikot ka mo sa Legazpi City. Yes Tapos po, opo. pagkahapon, sa Sawangan Park, may proclamation 5 rally po. p.m. Opo. Oo, halos, siyempre, gabos na linyada po nindo, kasarabay tabi dyan, Mayora? Opo, yes, tabi, the boss, together with Mayor Noel and the rest of rimahan man po niya. And may mga invited man po kitang mga other candidates siguro. So, especially sa mga party list. And syempre, liit na entertainment po para sa tuyang mga supporters man. I see. Okay. Ang konsyal mo po, bit-bit, 10 tabi, kandidato para konsyal? Yes po, tabi Henry. Oo. 10 po. Iyo. Sisay po, garo, kung ko na sala, may mga baguhan ka, buda may mga inconvenient ka pong kay Ribatabi, Mayora? Yes po, pwede ko pong i-mention. Yeah, sure po. Sige na po, sige na. Igo po kitang apat na incumbent. Iyo po yan sila Councilor Alvarizo, Councilor Diego Obito, Councilor Jim Andes, and si Councilor E.G. Ohano. And igwa mo po kitang anom na mga baguhan. Ang primero po dyan is si Sapato Valladolid. Taisan. Yes, Taisan, barangay captain. Mayora, di ba ako engineer yan na, di ba? Pero engineer yan na. Yes po, engineer po siya, si diba? Kapato. Oo, Apo. And si Ismael Buban Fort, ini po baga sutugang na bunso ni Bot Buban. Ayun. So kaya siya report.
Ayaw mo po si Glenn Casulya, engineer Engineer mo po man. ini. Yes po. And ayaw mo po si Lau Beltran. Iyon. Yes po, Aki ka and, engineer. po? Aki ka engineer. Yes po, engineer. Yaon mo po si Alexander Howe. Opo. Apo. Yun. And si, may saro pa. Ligaro 10 na kayo tabi yo, may na mention mo. Kompleto na po. Yeah. Ayun po. Na mention mo na grupo. Now, ini po na gabos na ini an sa imong makakatuwang in the future in kaso. Yes, tabi napili ka po ini dahil ang sa indang mga karakter man as person is talagang mga matinabang man po ini and willing man po talagang magserbe sa Ligaspenyo. Ayun. Ang nanay nga pala ni Mayora, so partner mo, katande mo sa syudad. Yes po, si Vice Mayor Bobby Cristobal Tabi. Yan, Opo, oo. ini po si Bobby po, baga pang third term naman po niya and Iyo po. naging maray na partner man po kan sa tuyang alkalde sa pag-survey sa Legazpi. And yan po, siya giraray po ang makakapartner ta. Iyon, very good. Okay, Mayor, salamatan po maray. Mayor, G, baka po may parting words ka o mensahe po. May kinaraman sa gigibon ninyong aktibidad sa aga, hindi po sa Legazpi. Go ahead po. Yes po, Tabi Henry. Thank you so much for this opportunity. So, sa aga po, so sa tuyang mga supporters, if you want po to join us, yaon lang po kitang 6:30 sa St. Rafael. Then, kung gusto po pong mag-iba sa motorcade, then pwede man po. And in the afternoon, mag-irilingan po, giraray kita sa Sawangan Opo. at 5 p.m. Yes. Thank you so much, Tabi, former Mayor G. Rosal. Mabuhay po kamo. Thank you po. Thank you po. Alright, thank you so much. Mga tugang iyan po ang mga schedule para man sa aga. Both sides po na-interview ta sinda. Mga tugang kang gigribuhon tabi sa aga. Proclamation Rally Digdi, Proclamation Rally Duman. Both camps, yan po mga tugang may tagsampulo na team. Sa aga, babantayan ta iyan, no? Sa aga po ang gigibuhon ta. Mga tugang, babantayan ta po yan sa indang mga aktibidades. Nasa mo tabing mga pag-iriba ng mga reporters kung ano po ang magiging sistema, sitwasyon dyan po mga tugang sa tuyang palibot. Si Lawrence kasi Ange nakasign po mga tugang sa matutok sa primerong salvo kan karampanyahan sa lado lokal. Naramon taman po dyan sa Daraga ang magiging sitwasyon man kang labanan ninda Mayor Vic Perete boda ni former Mayor Awin Baldo. Yan po sa Daraga Albay. Budan tututukan ta lalo mga tugang sa pun sa aga kan mga pagiriba ang magiging primerong aldaman kan kampanya ninda Governor Al Francis Bitsara. Asin po mga tugang Mayor Noel Rosal na yun po ang saro sa mga katunggali ni Governor Bitsara. Angel, may lingan, taon na tabi sa kusulistahan kang isa pa ibang kandidato para gobernador Salbay. Gari may saro pa Ilang nga daw nga tabi. So, tas sa Ligas pa may saro. Tulusin da si Doc Atutubo. Di ba, Derek Edwin? Asi ito, sa ikatalo? Si Sai, di mo daw nga tabi. Nakitang kontak naman tabi sa personang ito. Derek, ika baga, ano nga ran ni ano yan, nakitang kontak naman. Sa ano pa daw tabi, tanga di managugtaman ang plano niya kung anong gigibo niya sa aga. Ano pa daw tabi ang Derek an kuang kayan. Sige daw, ano nga ran gani katulo na mayor sa Legazpi? Si Doc Atutubo, tama? Dama iyo? Mayor. Kaya nga ni, para mayor nga ni, Doc Atutubo. Ano pa daw tabihan ko niya? Jess Atutubo. Yan, tulusin da Okay. Doc Aga, lalaking inuumaga. Sige daw. Ano pa daw tabi yan na si Doc Jess Atutubo ang kontakta. Apotong tama ko ng plano niya sa aga. Okay, sa governor, mga tugang, ang maglalaban-laban sa probinsya Canalbay, 4. Kaya lang, ang nami-mention sa na-permit talaga sa mga bareta,
sinda Governor Bitsara, buda si Mayor Nobel Rosal. An magkaralaban tabi mga tugang apat palan. O ini nga paguna ko ni tulo. May nagngangaran po na Mar Bakuil. Oh. Saro pong independyente. Tapos may nagngangaran na Rodel Luna. Saro man pong independyente. Yan. Ang labanan sa pagka-vice governor, one-on-one, si incumbent Vice Governor Grex Lagman, buda tabi si former Vice Governor Harold Imperial. Yun. Ini po na mga taong ini, iirimbitaran tayo ni mga tugang saro tabing candidates forum. Poon sa aga, tabing alas 3 nin hapon, kadaldo na Lunes, Martes, buda, Biyernes. Ano? Diyan tabi kita magibok ang forum na iyan, mga tugang sa, ano yan, sa, ano ini, diyan po sa Ayala Malls. Sa ground floor kang Ayala Malls tabi. Iya po. Sige na, may kontak ka kanso ining ikatulo kay sa syudad kan Legazpi. Sige daw, tadago kunta daw. Tabi. Ayan nga ni ini na Legazpi City. Legazpi, tama tulo. Ang mga board members ta pala nabubutuhan, mga tugang sa Albay, pipilian ta sa Albay, board members. Sa 2nd District palan, 1, 2, 3, 4, 5, 5. 5 palan ang pipilian ta. 5 tabi ang pipilian ta. Tabi na mga board member Salbay sa 2nd. Sa 1st District po, ang manggaganas na board member sa 2nd District, tuluman sana. Ang pipilian ta 5. Mga batini na 5 ini, closed fight ini, na 5 ini. Anduwadig di sigurado, mga tugang, to sabi, garing nga may nagtatarong ng tapayas. 5 sinda, ang magagana, tuloan duwadig di ang madadaog, di ko aram kung sa duwa. Abadesa, Alegre, Baltasar, Imperial, Montaliana. Yan. Sa 1st District po, ang magaganang board member, 3. Pero mga tugang, 4 ang kandidato. Bungaw, Borhal, Bragais, Ziga. Yan. Sa 3rd palan, Dakol, 7. 7 sa 3rd. Pero ang pipilion ninda, 4. Tama dire Edwin? 4 ang board member sa 3rd, napipilion. 7. Tulo ang madadaog. Tabi tulo. Ang 7 ini, Arandia, Borja, Imperial, Lonzaga, Palmiano, Ribaya, Salceda. Iyan. 4 ang pipilion, tuloan maibi. Tabi. Natamanta mag-ibi nga. Tuloan magiging gentleman, magiging responsableng tao na maako kan sa enda, mga tugang nakadaugan. Oh. Sa 1st District, congressman, sa 1st District pa dan, 4 ang magkaralaban, adi. Diba? 4 pala magkaralaban sa 4th District. 4 palan, sa 1st, pag-una ko, din kalaban si Congressman Edsel, igo palan, Brose, yan, Lagman, so incumbent, Quijano, Villar, 4 palan sa 1st District. Adi, sa 2nd palan, 4 man palan kita digdi. Sa 2nd District, 4 man palang kita digdian magkaralaban-laban. Ano? Di ba? Apira ini, sandali lang 5 palan sa 5 palan sa 2nd District. Araw, Dileos, Goyena, Maravillas, Salceda. Yan. Ang matindi sa 3rd District, pero bilib ako sa lalaking ini, maski mga tugang tapos dahil siyang kalaban, aktibo siya ngunyan sa trabaho.
aktibo sa pagserbisyo sa mga taga 3rd District. Sigang libot niya sa barangay. Si Congressman Didi Cabredo, de palang kalaban, adi? Deng kalaban palan si Kong Didi Cabredo sa 1st District, mga tugang kan Albay. O si Sen Magana, maka Diyos, sabi ni Pading Marcos hapon, unang nga padang qualification kan iba na kandidato, maka Diyos, makakalikasan, makatao. Ano niya ka paring makatao? Makatao iyan. Mga niya ko, makatao. Sabi ni Pading Madeng, ay Pading, makatao. Makatao pala. Nganya ko, makatao. Ata, salaman nga pa din pag-pronounce mo. Nganya ko, makatao. Ata nganya ko, makatao. Ata ngayang makatao. Sabi sa ko ni Pading Mar. Oh. Sabi ni Ninong Celso, apatabi yan sa gob. Apat mananggad palan. Gana, daog, talunan, daing kanaramahan. Lol. The best ka. Kaya maray man na naging ninong talaga, ikoy ka talaga, Ninong Celso. Apat ngayon manggana noy sa an kan apat nga tabi yan sa pagka-gobernador. Number 1, gana, daog, talunan. Number 4, daing kanaraman. Awinda. Ay. Nata. Rosal Abadesa. Anong palan sa kwa? No, nalingawan ta nga ni Isus ko. May mata kliyente ta palan ini. Anong palan sa 2nd District? Sorry na-miss out ko sungaran kan so. Kliyente ta o. Nag-iiri pati sa tuya ini. Rosal Abadesa, Montaliana, Alegre, Imperial, Baltasar. Anong palan ini na board member? Tulong madadaog. Thank you tabi Kuya Tony Reyes. Salamat na. Tulong madadaog palan. Ang manggagana tulo. Matinding labanan nila sa 2nd District palan. Baltasar. Si, di ba? Imperial, Alegre, Montaliana, Badesa, Rosal. Matindi pala ng labanan ini. Tulong incumbent. Mga tugang tuluman ang baguhan. Puro man mga midbid. Duwang dating konsyal kan Legazpi. Si Vince Baltasar. Yan. Vince Baltasar na. Vince Baltasar. Henry M. in the morning. Magi mo man akong jingle. Mantinirong ko ang jingle ko nga. Baga ako nagkuro kandidato man. Henry M. sa Albay. Henry M. sa Legazpi. Henry M. ang totoo. Tunay na makatao. Okay. O bueno. Anong palan, adi? Matindang labanan palan sa board member ta. Anong? Palan, mga matitindi pati ini. Thank you, Kuya Tony. Diba? O, mga board members na, si Rosal, incumbent. Diba? Sa ini, si Abadesa, incumbent man. Montaliana, incumbent. Oh. Alegre, midbid man, broadcaster. Oh. Imperial, dating konsyal kan Legazpi. Ay, dating konsyal, sorry. Incumbent na city councilor kan Legazpi. Vince Baltasar. Ansaro palan sa naidagdag taluman sa na-mention ni Mayora, si Glenn Casulya. Ayun na pare, na-mention ni Mayora ini, si Glenn. Si Jigo Obido. Iyon. Oh. Si Glenn Casulya, na-mention ini, si Jigong Obido na broadcaster man. Yan. So yan sa grupo ni Mayora. Kaya 10 sinday. Jigo Obido. Yan. Broadcaster Jigo Obido. Okay, yan. Thank you. Yan. Kompleto na. Tabi. O di yan tabi ang magiging kwenta. Kaya sa aga hanggang tabi mga tugang sa mga maabot na aldaw.
Madadagon makondukta kami tabi ki candidates forum para po sa so mga for mayor kuan Angel padala na sa mga letter ngunyan. Tabata Lunes na ito. So imbitaran ta para mayor ka sa mayor kan siyudad ni Legazpi. Tulo pala din ng imbitaran ta Congressman Garbin, former Mayor G, tapos si Atutubo sa pagkakon siya mayor sa Legazpi City. Okay? Good afternoon, Henry. Ay, sus ko man ang hapot mo man na. Kon man ini. Aram po nindo, basta ining abot mo, bay na, parang alas ka yan. Negosyo yan. Negosyo baga. Dahil ko na expo ng hapot mo ta. Bakit may tamaan pa kita na kandidato, mutu-mutuan naman kita kon. May marapado, may naman kita. Negosyo po yan. Okay? Sige. Mga tugang, standby muna Ansa. 20 minutos na makalipas ang alas 8. Madali lang Ansa. Dahil ka magiro dyan ha. Baka may interview si Angie. Sandali lang Ansa. Magbe-break muna tayo. Mga tugang, sa pagbabalik, ang Council of the Leyte, kang siyudad ni Legazpi, kang Diocese of Legazpi, nag-endorse po nin kandidato. Sabi ko nga ni duman sa alas 3 tang programa, na-interview sa ENC si Father Jerome Siciliano kang CBCP. Nagangala siya kung natataan mga Catholic groups nag-endorso nin kandidato, nagiging isyo. Buda pag ang sarumpadi ngaya obispo nagtatagataram-taram lamang tungkol sa politika, pigko komentaryohan kan iba. Anapot niya? Natangayata ang ibang relihiyon, bako isyo. Ilingan nindo, sisay ng mga religious leaders, tabi religious sect leaders sa Pilipinas, open, nag-endorse po nin kandidato, natatali nagiging issue yan. Natangayata pag kami, nagiging issue. Nagabos man nga yan, kung nabigataram nga separation of church in the state nga yan, inong ibang religious sect, kasarabay duman sa pigasabing simbahan. Napig-mention sa konstitusyon. Pero nga, dahil man niya kinakasurat sa konstitusyon ng Pilipinas na pigbabawalan ang padi na mag-express kansendang opinion regarding sa social concerns o social issues. Napaisip ako kay Father Jerome Siciliano. Garang nga may punto ini. Nakulang bagang mga political, mga religious leaders, pig-endorso si Une na kandidato para presidente, pig-endorso si Une na kandidato para vice-presidente. Natang katoliko nga pag nag-iiro, natangyat nagiging isyo. Ayan nga napaisip ako doon nga ako maray na simbag ka ini. O ngunyan, so Council of the Leyte sa Diocese of Legazpi, nag-endorso po nin kandidato. Sa pagbabalik dyan, kan sa tuyang programa ang anapot sa DCGB, ang mga baretang sa indong nadangog, hatod sa indo kan mga minasunod. Ang mga baretang ini, hatod sa indo kan mga minasunod. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Tando ay ginto, ibang ginto. Para sa dekalidad, asin abot kayang bulong, mag-Actimed Generics na. Ang Actimed Generics ay mababakal sa Generica Drugstore. Cobra Energy Drink. Cobra, the #1 energy drink. Angat ang lakas mo. Ferrex B Complex. Kapag busy, take Ferrex. Vitamin B1 plus B6 plus B12 daily. Kauswagan ipapadagos, mabuot asin makatawo, suporta sa kababaihan, sarabay kita gabos kay Girosan. Kauswagan ipapadagos, mabuot asin makatawo, Geraldine Rosal. Santuyang lider na may pagmakulog, siya si sarabay kita gabos kay Girosan. Kauswagan ipapadagos, mabuot asin makatawo, Geraldine Rosal.
Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at Spirulina na mayaman sa protina, at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Yaho na si Nonoy, Nonoy Cap Salceda. Padabaan kang tao, si Adrian Salceda. May puso sa pagserve, totoong matinabang. Digdi sa Pulangi, kay Nonoy Cap Salceda. Digdi sa Pulangi, Salceda. Sa kalusugan, sa edukasyon, sa turismo, agrikultura, sa infrastruktura pa. Nonoy Cap Vista, Dutana, mahigos na servidor, malalao man yan si Adrian. Yaunaan sa tuya mahatutin, pag-asenso, asin, ayuda pa sa mga negosyante, mga trabahante. Si Nonoy Cap, yaon permita, tabanganan, kabataan ni Nonoy Cap. Adrian, digdi sa Pulangi, may progreso, digdi mapuunan, pag-asenso, kay Nonoy Cap, Adrian, Adrian Salceda. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat magusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dain na kaipuhan mamili pa, mag-Biogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Vince Baltazar na, Vince Baltazar na, board member na sa segundo distrito. Matinabang mabuot, Vince Baltazar, madali mong ranihan. Madali mong ranihan, iyan si Vince Baltazar III. Vince Baltazar na, Vince o Ikana. Busy? Kailangan mo ang vitamin B complex ng Farex. With proper diet and exercise, tulong para iwas pamamanhid ng katawan at pananamlay ng isip. Harex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Kayo ba ay KSB? Kulang sa B vitamins? Fortiplex has not just 3 but 5 B vitamins. With proper diet and exercise, it helps fight symptoms of neuropathies and B deficiency. Vitamin B complex is the generic name of Fortiplex. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon, may dagdag tatag sa New Cobra with ImmuniPlus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus, iba pang dagdag lakas. New Cobra with ImmuniPlus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag. With proper diet and exercise. ImmuniPlus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra variants. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Si Vice Dugtrix Tagman sa Albay #1. Ta mga proyekto niya para sa kauswagan. Magagayon niyang programa asin ang plataforma. Si Vice Dugtrix Tagman, abogado pa. May scholarship, libreng bulong o sa pinansyal. Problema lalo kung nga hospital. Madalion mong ranihan. Vice Dug Edsel Grex Lagman. Sa pusong misya #1. Basta lagman, tulos pinatabang. Si Vice Dug Grex Lagman. Tataglagman, tataglagman, tataglagman. Si Vice Dug Grex Lagman. Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex World Kids yan, sarap na sa orange, yummy, banana, Plemex. Sa
serbisyo ng Baby Pasteco, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na po! Sarap na huminga! Flemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Flemex! Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Flemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Tunay siya sa kanyang serbisyo. Si Alvarizo ay may prinsipyo. Maaasahan nyo sa konseho. Kay Counselor Alay may pagbabago. Kikilos para sa progreso. Si Alvarizo, kaibigan ng bawat Legaspenyo. Si Alvarizo, tapat, subok at may puso. Si Alvarizo, si Konsehal Alvarizo. Food Panda, nandito na for food and more delivered, yeah! Thousands of choices, more than just food delivery. Meron pang pick-up shops at groceries. Food Panda, nandito na, it's convenient, ang saya. Download the app and tap to order na. Food Panda, nandito na for food and more delivered, yeah! Nandito na ang Food Panda. Order today. Hey Legaspi, Food Panda is here. Enjoy the best deals. Download the app and order now. Pagbibili ng gamot, alagang sumpok, alagang trusted, alagang dekalidad, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Dahil sa COVID-19 na sa tong kinakahampang, ini nagparealisar sa tuya na daing mas importante, kundi ang pagkakaigwang marhay na salud kanawak, asin makusog na resistensya, pangalagaan ang sa tuyang sa diri, magkakan kitama, mag-ehersisyo, iwasan ang mga bisyo, imantinir ang healthy lifestyle, mag-inom kay vitamin C, as in zinc sa Oroaldao, mag-ATC Vitasync na sa Oroaldao, ATC Vitasync sa presyong abot kaya, 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Bye! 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 Oh, ano na naman? Ano nga ni ito sa numero kan Ako Bicol Party List? 18. 18 ang numero sa baluta kan Ako Bicol Party List. 18? 18! Yan ang hanapon mong numero sa baluta sa lindong kan mga party list. Tatandaan ko na. Numero 18 ang Ako Bicol Party List. Iboto ang sarili. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Numero 18 sa balota. Split paid for by Ako Bicol Party List. I feel good when I feel safe. I feel good dahil feel ko na safe ako sa'yo. I feel good because I feel safe. I feel good dahil feel ko ang pag-iingat mo. I'm always safe sa feeling mo. Sama ko, always yan ang feeling ko. Ang ating kapangyarihan ay para sa mga walang kapangyarihan. Ako si Rachel Lopez, isang 4-piece beneficiary. Salamat, Senator Laila de Lima, sa pagpasa ng batas sa 4-piece. May laban kami sa gutom at sakit. Kasama mo kami sa laban mo, Senator Laila. Yan si Senador Laila. Kahit ginipit at ipinakulong, nagtatrabaho, lumalaban. Ibalik ang hustisya. Leo Martinez po. Muling iboto, number 18 sa balota, Laila de Lima, para senador. Hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sabi ni Kapitana Yulik si JP Lee palan, sarok pa sa linyada ni Mayora G. Yung mananggad, bata ko man kasbago, nganya ko, garong nganya ko Mayora kompleto na. Si JP Lee palan, kapitan kan barangay Poro Site, Buda Liga, president po sa Albay. JP Lee, Saro sa mga kandidato para konsyal, mga tugang sa Legazpi ni Mayora G. Uni palan sa mga banda sa agang hapon.
dakulong palan ini. Ta in fairness tabi na interview ko kayan si si Congressman Pido Can Martes. Diyan man sinda po sa Piñaranda Park, di ba? May mga bandaman sinda na naimbitaran. In-announce niya man po yan Can Martes, di ba? Sa Satuya na programa. Kana interview ko. Pero tabi digdi po sa grupo nara Mayura G. May pig-provide sa ko yung informasyon si si Kuya Darlito Perez. Yan. Pinurwad sa kuya ni Kuya Darlito Perez. So, mga bandang maaratinder sa Grand Proclamation Rally sa dati sana. Ayan, nakasurat digdi sa kuan. Nagiling po sa Facebook. Pinurwad sa kuya sa Messenger. Sa dati sana, Grand Proclamation Rally. Ayan. Ang mga live performances tabi, uni, Sponge Cola. 50-50. Child's Play. Angel J. Uncle J pala, sorry. Uncle J. Pero ang uncle niya, E-N-G-K-E-L. Uncle J. Shakira. Si Shakira, so nagkanta kang waka-waka? Iba man pala nito. Shakira. Alexis. K-pop local dance group. 6:30 PM po ang misa St. Rafael. Ayun sinabi ni Mayora Casabago. Grand Motorcade 7:30. Magsulog na tabi ki mga pink sa maerentra. Tapos March 25 Friday, tabi mapun ang programang alas 3. Pero sabi ni Mayora Casabago, mga alas 5 sa Sawangan Park tabi mailing mga tugang ini na mga bandang ini na mga pinag-iimbitaran sa Proclamation Rally kan sa dati sana team. Nailing ko dito sa picture si Mayor Rosal, tapos si Congressman Joey Salceda, and then si Sepeni. Si Congressman, kanong ang probinsyano? Si Congressman sa ito? Congressman, maliwan talaga ni. Natarang nagapaltos ng isip ko ngunyan. De Los Santos. Yan. Congressman De Los Santos. Dadagitan ako ni Ma'am Grace kay ini. Kaya ngayang salbatana. Kapiglingon mo so aki ko. Alfred De Los Santos. Kasarabay na matararam. Buda si Giselle Salceda. Yan. Number 2 nominee. Siguro sa ako Bicol. Di ba man kara kung pido Sa ako Bicol. Di kara kung pido ito mataram. So magrupo ka. Dahil siyempre, ako Bicol duman man po sa Ibong. Di ba? Digdi pa lang sa Ibong. Sa dati sana. Yan sa picture kang kan koninda kang sendang tarpaulin si Kong Joey Salceda, si Sampulong Consyal, si Bobby Cristobal, Vice Mayor, tapos si Alfred De Los Santos, Congressman kang ang probinsyano. Yan. Tapos si Mayor G. Rosal, tapos sa mga board members tabi sa 2nd District na bitbitman kang grupo ni Alcalde Noel Rosal running for Governor Salbay. Okay? O beno, sus kuyang palan si Angie. Bata may kauron ini. Sandali lang. Nagparaalat sa kuya si si Ans Galero. Sa bagay si Ans kaya po, di ako nahaditigdi. Tani po si Ans, sanay po siyang maghintay. Hanggang ngayon ay siya ay patuloy pa rin na naghihintay. Ange Galero, good morning Ange. Good morning VP, good morning sa mga paraantabay. Sa mga dagdag niya tong informasyon niya ang kitadikti mismo sa Barangay Mauyod nakasaurontaan na Presidente kan Diocesan Council of the Ladies sa Ciudad Diocese of Legazpi. Ka na dyan sa Mauyod. Madali na. Presidente kan Council of the Leyte sa Diocese kan Legazpi. Yes. Sige daw. Sir Danny Belludo kay batangon yan. Opo, si Sai? Kung napahalo yun, VP, si Sir Danny Belludo ang pamayudo. Danny? Kuya Danny. Pamayo kang konseho kang mga laiko aliti sa diocese. Sir Danny, nasa ibang nalinya po si VP Henry Maceta. May kinaraman duman sa statement nindo po sa papaabot na eleksyon 2022. Opo. Hello, bro. Maray na agad tabi. Okay po, maray na agaman po, BP Henry. Salamat po maray. Tagaray po, nagpapasalamat kami na sa registration nindo maipapaliwanag ko or maitataram ko digdi si statement me regarding duman sa
sa pagtaom mi ki UNRWA or pagtabang mi or pagsunod mi na sa mo yang endorse to ngunya na election 2022. Opo. Primero tabi ano yan, Dan, ano po, paano ka mo nakapag-desisyon na dapat ang Council of the Leyte o konseho kang mga laiko sa diocese mag-endorso po nin sarong kandidato? Actually po, BP, nagkandak po kaming previous pa, mga January o December, nagkandak kami mga seminars, ito po apod ming discernment, sa kada parokya or sa kada cover kang sa mong parokya with representative ini kang sa tuyang mga youth, mga parishioner, na kung saan ang parokya kang simbahan is member ka ni. Opo. Actually po, sa mo in-explain, sa mo kita mga po, pigapot ko talagang non-partisan dahil simbahan kita. But ang kaagadan po kang sa tuyang mga, especially ang mga youth, mga parishioner, na mag-irok daw po nga ni ang simbahan. Na yung nga po na sa muya nga ning napagdesisyonan sa Diocese of Legazpi, ining mga laiko o the Leyte, na pwede kayo mag-endorse kang sa muyang gusto man ibugtak sa maging pamayo kang sa tuyang gobyernong Pilipinas. I see. Kung sabihin mo po, Tabi, saro sa mga nakatrigger sa endo na magkapag-desisyon, as in nakamotivate sa endo, ining youth sector, Tabi, Dan? Opo, BP Lini, BP Henry, sorry po. Henry na lang po para di ka malibong. Henry na sana po. Henry, para di ka malibong. Sige po. Gusto ko pong pasahon nyo na ini, hindi ko tutugutan po ako. So sa muya lang na diit na, di ko mabasa ni Gabos dahil medyo alaman. So diit lang na sa muyang paliwanag. Okay. Tanganing maintindihan kang tao kung anong katuyuan mi talaga. Dahil medyo kaya ngayon na panahon baga, medyo pa na kita, medyo sabi nga mga youth, piliun ta naman ang kami naman pagpilian, piliun ta naman ang samuyang nagugustuhan. I see. Actually po, yan ang sunod ko sa imong hapot, di ba? Kung na ano po ang sa indong gari magabat na justification, kung napili nindo. And although saro diyan Bicolano, pero dapat there must be sabi nga ni compelling reasons, di ba? Sa lado po nindo, kaya napili nindo si Vice President Leni Robredo na suportahan po sa iyang kandidatura. Kasabay pa rin sa iyang Vice Presidente, Tabi, Dan. Sige po, go ahead po. Anong nindo? Rason after sinabi ng discernment as in gari, sabi nga ni, dinagog nindo ang boses kan mga kahoben ni Santa. Opo. Pwede. Actually po, yun nga po sabi mi na nagbase man kami sa mga kandidato regarding sa track record ninda, sa dedication ninda sa good governance, ability ninda, kung ano man nahiling mi na pwede pala ini. Base naman sa mga ibang mga kandidato na wala man sa iba na igwa si BP Lini nasa moyang na napipili as in ang katuyuan ka ni Henry, ang pagdadang ngunyan so youth na sabi nga ninda, kami naman ngunyan. Ayun. Daw gunindo. Kaya babasahan ko Tabi ini, tugutan ko Tabi Henry. Yes po, go ahead po. Part lang po part lang. Yeah, sure. Go ahead po. Okay po. Okay. A good Catholic once said, the church is non-partisan but never neutral. Wait lang po. Sige po. And church daw is not partisan but never neutral. Yan. A good Catholic once said, the church is non-partisan but never neutral. Go ahead po. Good governance, hence Pope Francis himself in Fratelli Tutti stressed that Catholic must be active in politics. A good Catholic meddles in politics, offering the best himself so that those who govern can govern well. Catholics should be indifferent to politics but should offer suggestion as well as prayers that their leaders may serve the common good in humility and love. Politics, according to the Holy Father,
is a lofty vocation and one of the highest form of charity because it served the common good. Taking all this into consideration in all exercise of the prophetic rule, after having undergone a process of discernment through a series of meetings, dialogues, and consultation among officers and members of the Diocesan Council of the Leyte, we hereby resolve, together with the Sangguniang Laiko ng Pilipinas, to unanimously endorse with a strong conviction the candidacy of the presidency of the Vice President Leni Hirona Robredo and her running mate, Senator Francis Pangilinan, as Vice President. We are also opinion that VP Leni, based on her track records of service, dedication to good governance, ability to implement partnership and programs for the advancement of the people, especially the marginalized, and her acquisible integrity vested to others. Opo. As stated in the statement of the Sangguniang Laiko ng Pilipinas issued last February 5, 2022, with our current political, economic turmoil in the pandemic situation in the Philippines, we firmly believe that Vice President Leni Robredo, a God-fearing person and the most capable candidate for the presidency. Yan po, Henry, ang samuyang tuunan mo yan. Opo. Ang di ba po tabi dan ang Leyte kumpesto ang kan mga ordinahan, di ba? Separate kamo sa mga kapadian, di ba? Opo. Separate kamo sa mga kapadian. Ang Council of the Leyte po kaya Henry, ang mga pares, sigo pong piyapod na Paris Pastoral Council na kumpesto na kang mga sibilyan bako padi, bako madre. Ngunyan, sa gabos sa presidente man kang parokya, sa piyapod na Laiko Chair, kang mga parokya, kami na po ito, nagkandak man kami kay series kang piyapod na nagbugtak man kami kay presidente, ako na po ito, abilugtak ninda, para tumukaw tigdi sa Council of the Leyte and Diocese of Legazpi. Opo. Ini pong desisyon nindo kan napaabot po nindo gari nakaabot ini sa kaaraman po kan sa tuyang liderato sa diocese sa pagi po ni Bishop Joel. Ano po ang reaksyon kan sa tuyang mga liderato kan simbahan lalo na sa mga kapadian tabi Dan? Actually po, bago may man ini pinaluwas, pina-approvean may una kay Bishop kung approve ining samuyang statement. But sabi mi nga ni Bishop, ilingon niya una, then kinorek niya muna. Then at the same time, na-approvean niya po. Pero ano yan, kung ano ang naging stand nindo bilang grupo, yun ang gadiyan ang sabi nga ni, rinespeto man kan sa tuyang diocese, kan sa tuyang simbahan. Ang mismong mga liderato kan sa tuyang simbahan tabi dan. Ayun, sandali lang ha, medyo naputol naputol. Okay. Hello, sabi ko nga ni Tabidan, kung ano man naging desisyon nila nga hulugan na rinespeto po kan sa tuyang obispo, buda kan sa tuyang kapadian. Opo, Henry. Okay. So with that po, alimbawa, baka nga igwa ki mga siyempre, dahil kan mahali po na dahil ki mga maging kritiko po nindo, di ba? Nangaya. Maluwas yan ngaya sa mga tawong simbahan, nag-endorsonin kandidato, posibleng magluwas nga yan sa mga argumento, sa mga church workers, sa separation of church and the states. Ano po ang hiling nindo kung magluwas po ang araw ka ng mga posibleng argumento ka, di ba tabi na? Actually po, Henry, may mga time na nga napig-apot ako nga nagpaluwas ka mukha ng statement na ang simbahan bangay ng partisan. Yeah. Okay. But sabi ko sa imo, Henry, na inisa mo yung katuyuan, bako lang ako ang nagkumpesto ka or grupo kang samoy officers kang Council of the Leyte, but katuyuan kang gabos na parokya. Katuyuan kang samuyang pig-apod na mga parishioner, then ang dakulaon po na samuyang piga-piga-piga ini ang pig-apod na youth na sinda dapat ang mag-iling, magreparo or maikorek kung sisay na ang dapat ang ibugtak na ngunyan na magiging presidente. Opo. Salamaton tabi Dan. Good luck tabi sa sendong krusada sa mga maabot na panahon and sabi na nga ni sana magkuhan ka mo, makatawag kami ng dagdag na discernment sa tuyang mga kababayan sa pagdesisyon kanibubugtak tang leader sa pwesto talawag tabi nin tulo asin 6 na taon sa national na posisyon.
Iyo po, gusto ko po ang hindi sabay naman po sa activity mi regarding po duman sa April 9 nagigibuhon diyan sa Legazpi Boulevard. Opo. Sana po bali po ining kwan sa Muya ining activity nagka-confess na po ini kay mga LGU non-government organization. Then ang nakulaon po tigdi ining participation kang Council of the Leyte, which is na participan kang first district, second district, and third district na magpe-prayer rally going to Legazpi Boulevard na samuyang pagsuporta kang kaininganing Walk for Lenny. I see. Okay. So, yan ang gari primerong activity na dakula nindo ano sa diocese. Anong oras po ini Dan? Actually po hindi sa 4 o'clock sa hapon. But so aring mga yung lugar, sabi mo nga na so sa first district, third district, mag-start sinda maali dyan mga 11 o'clock na yung ukto. Then going to Albecatel. Ang schedule po kaya ang second district, the district magtitiripon sinda sa cathedral. Then the first district magtitiripon sinda sa UST college or high school Tarawis. Yes. Then magsasabay na po kami going to Boulevard. Open po ini sa Gabos tabi, mga miyembros kang Laiko? Gabos po yan, Gabos po Henry. Opo. Sige Dan, salamat na maray po ha. Sa oras. Din po, salamat po Henry dahil sa asin mo sa mga nag-imate o nagiling sa Indo, sa programa nindo. Then sabi mo nga ni, nagpapasalamat kami sa Indo dahil sa Indo na nailuwasi man ining samuyang statement na kung saan ang pagsupport kami kay BP Lenny. Yes. Salamat Dan. Good luck tabi sa grupo. Mabuhay ka. Salamat po din. Thank you. Danny Bilyodo. Angie? Yes, bitiyan si Danny ang pamayokan Diocesan Council of the Leyte sa iyang eksplanasyon kung ano ining pagpalawas nitang pahayag sa pag-endorso kay DP Lenny and kay Senator Kiko sa tuyang buwang kalakaw na posisyon sa tuyang nasyon ang ganyan na papaabot na eleksyon. Sa Tami VP, na informasyon haliligdi sa Barangay Mauyod, Ange Galero, DCGP. Salamat Ange kay batay si Danny Bilyodo, Presidente kan Council of the Leyte sa Diocese nin Legazpi. Magbabalik kami alas 8:50 ninaga. An oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Downy, magbagong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy Antibac. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Hey Legazpi, Food Panda is here. Enjoy the best deals. Download the app and order now. Ako ang voice talent na umiinom ng branded na gamot. Ako ang voice talent na uminom ng generics. Ako, hiyang sa branded. Ako, sa Actimel Generics. Pareho lang kasi ng active ingredients. Magkasing bisa. Pero sa generics, malaki ang savings. Sulit. Talaga ba? Kahit subukan mo pa. HMCs. How much? Hindi. Help me. Pautang naman. Sa dekalidad at di mahal na generics, dito na sa Generica Drugstore. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa dekalidad, asin abot kayang bulong, mag-Actimel Generics na. Ang Actimel Generics ay mababakal sa Generica Drugstore. Mga kababayan, ang Office of Civil Defense 5 ay nagpapaalala sa mga sumusunod ngayong buwan. Laging ihanda ang pamilya para sa anumang sakuna na pwedeng biglaang mangyari. Laging makinig ng radyo at manood ng telebisyon para sa mga abiso at babala mula sa RDRRMC Bicol, FIBOX, Pag-asa, MGB at iba pang ahensya ng
ng gobyerno. Ihanda ang go bag o ibalde ng inyong pamilya upang mapabilis ang paglikas kapag may unos o sakuna. Huwag kalimutan ang inyong first aid kit, flashlight, baterya, radyo, kandila, pito, posporo at iba pang importanteng kagamitan gaya ng tubig, pagkain at damit na tatagal ng 3 hanggang 5 araw sakaling mag-evacuate. Tandaan ang emergency numbers ng mga otoridad, barangay DRRM committee at pamahalaang lokal at makilahok sa mga pagsasanay, drills at iba pang klase ng mga kasanayan patungkol sa disaster preparedness at response ng OCD Regional Office 5, Provincial DRRM offices at local DRRM offices. Ang Office of Civil Defense 5 ay bukas 24/7 at handang magbigay ng serbisyo anumang oras sa Camp Brigadier General A. Simeon Ola, Legazpi City, Albay. Sa pamumuno ni Regional Director Claudio L. Yucot, maaaring tawagan ang hotline number 052-742-1176. Sa OCD5, bida ang handa. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginabi. Sa Diatabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-Diatabs ka para hindi na dying inside. Based on SGS Labs Uniformity Test, Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Sa oros ay dako na siya na naginibo. Ipapadagos mga marhay niya na obheto. Kay Kapjay Pili, kabus may marhay na futuro. Kay Kapjay Pili, maugma mga Legazpenyo. Syudad ka Legazpi, si Kapjay Pili handang magsilbi. Kapjay Pili, dedikado servidor si Jay Pili. Tinatabangan niya gabos Kapjay Pili. Para sa Legazpeños kay Jay Pili, serbisyo na matanos. Kapjay Pili, handang magsilbi. Kapjay Pili, handang magsilbi. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para maswabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang gin to. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Nata si Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. and sa imong mayor. Si Attorney Alfredo Pido Garbin ang mayor ko dahil aram niya ang pagmati kan kasaraditan dahil siya hali sa tios na pamilya na nagtiyaga puraber na kamtan ang trayumpo sa buhay. Si Attorney Alfredo Pido Garbin dahil siya sarong abogado, matibay na kongresista na probadong naninindugan urog na sa karapatan kan mga kasardayan. Si Attorney Pido Garbin dahil sa kadakol na produktibong programa na pigpapakinabangan ngunyan kan mga kababayan tang Legazpeño. Arog kan patubig sa mga buro-barangay lalo na duman sa sur na parte asin pag-inisyar kan tupad program na nakatabang sa ribong pamilya na nawaranin trabaho lalo na ngunyan na panahon kan pandemya. Attorney Alfredo Pido Garbin ang mayor ko. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, aram mo tapos nagdag na report. Hali po dyan sa lawas. Nasa linya mga tugang si Jomar Bien. May kinalaman ini sa limited face-to-face classes sa Malilipot, Albay. Ha? Pinagtugutan po sa Banuaan kan Malilipot. Sige daw, Jomar, i-detalye mo. Salamat BP Henry. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Tugot ang lokal na gobyerno kad Malilipot na magkaigwanin face-to-face classes sa mga eskwelahan sa naunang bita na Banuaan. Patunay digdi ang ipinalawas na kasimbagan ni Mayor Rolly Volante sa request kan San Roque Elementary School na matugutan na sinda na magkaigwanin face-to-face classes o limited face-to-face classes sa pinaluwas na surat kan alkalde. Sa iyang sinabi na daim na problema ang lokal na gobyerno asin suportado kan lokal na gobyerno ang mga lakdang kan mga eskwelahan na mapagpahampang na ang mga estudyante sa mga maestra. Alagad kinakaipuan sana na mag-agisinda sa tamang mga proseso. Pinagunambitan ni Mayor Rolly Volante na
sa iyang surat sa San Roque Elementary School na mag-prepare na ini sa pagbisita kan local IATF tangan inailingon kung sa ilang eskwelahan iyon nakalusot sa school safety assessment test pati naman kung nakakomply ini kan mga interim guidelines sa pagkondusir kan limited face-to-face classes. Ang surat kan alkalde iyo ang nagsisirbing conditional approval sa request kan San Roque Elementary School alagad sa iyang sinabi na pwede na ini na maging basehan para magpuunsinda kan limited face-to-face classes sa oras na makalusot duman sa mga naunang bitan na mga requirements habang ang ordinansa para digdi. Iyo ang pinaghuhurunan o paghuhurunan ngunya na aldaw sa sanggunian bayan kan Malilipot. Napagaraman kan DCGB News na duwa sa mga eskwelahan digdi sa nasabing banwaan ang nag-apply na makapag pa-limited face-to-face classes na ininganing Barangay San Roque Elementary School asin ng San Antonio National High School. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Alas 9 na. O saga naman kita magururon mga tugang tabi sa tuyang programa. Saga po first day of campaign. Kamo tabi ng mga nagdadangog. O good morning tabi kay Mading Josephine Verdeflor. Mare, magandang umaga. Maring Josephine. Nakikinig ka pala. Regards po sa sakuyang inaanak na si Jubel. Magiging lula ka na palan, Mading Josephine. Magiging lula ka na palan, adi. Sertiyong ka man. Di parabon mo tabi ako madis sa kuman sa bunyag. Ako duman sa pag-aki, sa pagbunyag po. Duman tabi sa pagbunyag po ako. Imbitaran. Ano yan di ako nakatinder kang kasal. Duman na lang sa pagbunyag. O congratulations kay Jubel at saka sa iyang loving husband. Sa iyang first baby. Malapit na, lumabas yan. Mading Josephine Verdeflor, salamat po sa pagtutok sa tuyang programa Salamat po sa pagdango. Okay, salamat Henry Maceda po, ang lalaking hindi inuumaga. Goodbye. GB us all. God bless us all. Hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sa kulog kang payo, asin kalentura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ko, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dain na kaipuhan mamili pa, mag-Biogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Lahara maserbisa tuya, maestrong may malasakit pa sa kapwa. Para sa mga kahobenesan, Charlton Lahara madudulukan. Charlton Lahara na kita, Charlton Lahara na kita, Charlton Lahara na kita. Charlton Lahara na kita, Charlton Lahara na kita, Charlton Lahara na kita. Take a break with Coke at magka-chance manalo ng pag-shopping o maging isa sa 5 winners ng 1 million pesos. Libo-libong prizes araw-araw sa Coke Panalo Breaks promo. Peel the label and send the code to FB Messenger for a chance to win. Promo duration February 12 to May 7, 2022. For DOH FTA CFR permit number 1974 series of 2021. Get a chance to win thousands of daily prizes or epic weekly raffle prizes with Coke Panalo Breaks promo. Layoff ang mister. Ano kami kakain? Diyos ko, pagalingin mo po ako. Sa sobrang hirap makatapos kaya ang anak ko. Lenny Robredo po ito. Bilang ina, dama ko ang inyong kaba. 3 buwang ayuda sa na-layoff. Kung walang mahanap na trabaho, gobyerno mismo ang magbibigay sa iyo. Bawat pamilya may akses sa libreng doktor. Bawat bata, walang hadlang sa kalidad na edukasyon. Walang maiiwan sa kulay rosas na buhay. Lenny Robredo for President, number 10 sa balota. Political ad paid by and for Lenny Robredo, Tamlo, laging handa, Quezon City. Kung Joey Ikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa kato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura
kultura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaunang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BU, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya, mga tabang medical, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwaan, mga water system, kadakol pang iba, ang naginibokan mabuot na kongresista. Kong Joe. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watsons, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Segundo Distrito Canalbay, Gregorio Fernandez Imperial, ang satong board member sa Segundo Distrito, ang satong board member Gregorio Fernandez Imperial. Everyday sa bahay daming activities, kaya breakfast pa lang give them champion energy. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Jumpstart your day with a balanced diet, healthy lifestyle, and an energized, nutritious breakfast with Milo. May winning combination ng milk, champion energy nutrients, at choco multi-sarap. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Helps you jumpstart your day, Milo every day. Mag-Milo breakfast every day with a balanced diet. Tabang para nutritious and breakfast. Yeah. Chino Garcia. Servisyong Garcia. Kadako lang mga nagibuhan sa kaigusan, sa banwang ginubatan na namigong tunay. Chino Garcia, yan ang idol ta. May tabang sa turismo, lalo sa mga negosyo, sa kalusugan, agrikultura, infrastruktura. Ginobatenyo, padaba ni Chino. Kadakol na programa, asin mga proyekto. Basta sa pag-asenso, kan ginubatan, Chino Garcia. Pag may serbisyong Garcia. Si Chino Garcia, subukan ng makinabang. May pusong servidor, tunay ka o Chino Garcia. Kayo ba ay KSB? Kulang sa B vitamins? Fortiplex has not just 3 but 5 B vitamins. With proper diet and exercise, it helps fight symptoms of neuropathies and B deficiency. Vitamin B complex is the generic name of Fortiplex. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 9:07. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Hinagad ni Vice Presidente Leni Robredo ang suporta kan sa iyang kandidatura para presidente sa Tarlac, Baluarte kan Aquino political clan asin probinsyang mayaman sa boto sa kamauwota na
makadukot sa GAP survey leader. Kaibaan sa iyang running mate na si Senador Kiko Pangilinan, sila nagbisita sa Capas, Herona, Moncada, asin Santa Ignacia, bago nagkaigwanin Grand Rally sa Tarlac City. Sa napagtarama sa ampang kan maabot sa 50,000 katawo, ipighiras si Robredo ang sa iyang pangaturugan para sa probinsya, kaiba na ang pagmoderno sa metodo kan sa indang mga paraoma. Sa iyang tinawanin doon na bako sa naini, panuga o promesa sa pagsasabi na ang Office of the Vice President nagpahiling naman kan sa indang inisyatibo na pwedeng gibuhon durante kan COVID-19 pandemic. Yan ang pangalas na Bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa